er það sjálfsögðu mikill spenningur að fá okkur heim og okkur hér hjá sambandinu langaði að taka á móti ykkur. Nú, fyrir að fyrsta þá er þetta yfir heildina stór glæsilegur hópur, stór glæsilegir þjálfarar, sjúkraþjálfarar, dómarar sem voru í ferðinni, foreldrarnir og allir sem að voru. Við sýnum og sönnum enn og aftur að við erum að standa okkur þrusu vel í körfuboltanum minna heima. Og ég held að veitum að gefa bara öllum gott klapp. Árangurinn á þessu móti var góður eins og ég sagði áðan og sá árangur næsta ekki nefnum við mikilli vinnu og þetta er sigur ekki bara þessara landsliða, þetta er sigur íslensk körfubolta og allra þeirra aðila sem hafa komið að körfuboltahreyfingunni, sjálfboðaliðum og öðrum sem eru búin að vinna í félögunum og gera okkur kleift að geta haldið út þessu öfluga starfi sem að verið er. Góður árangur hjá liðunum okkar en upp úr stendur náttúrulega Norðurlandameistaratitill hjá U16 stelpum. Okkur langaði við þetta tækifæri að fá afhenda þeim smá blóm, þjálfurunum líka